حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقربته وذريته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني سيد الشيخ عبد الله البنجابي سيد الشيخ محمد المنشاري خصوصا لله سيد الإمام شيخ زين الدين المالكي سيد Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarkan ya Sayyidil Imam Yahya bin Syarab An-Nawawi Syekh Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bandani wa bi ahli sanadina al-muttasil ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa Sayyidina al-Baqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'ala Sayyidina al-Habib Alwi Abil Baqih Sayyidina al-Habib Abdul Rahman bin Muhammad As-Sawwab Sayyidina al-Habib Abdullah bin Abi Bakr al-Aidul Silakbar Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdul Rahman As-Sakran Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Abdullah al-Aidul Sal'ad bin Abi Syekh bin Abdullah al-Aidul Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Muhdar Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al-Attas Sayyid Syekh Ali bin Abdullah Qawar Sayyidina al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zain al-Habib Sayyidina al-Habib Abi Bakrin bin Salim As-Sawwab Sahibil Adab Sayyidina al-Habib Abdul Rahman al-Jufri Sahibid Dari Sayyidina al-Habib Husain bin Abi Bakrin al-Idris Sayyidina al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Husain Syekhihi Sayyidina al-Habib Abi Bakrin al-Attas Sayyidi Syekh Muhammad Amin al-Qubbi Sayyidina al-Habib Muhammad bin Alwi bin Abbas Sayyidi Syekh Muhammad Syarwani Abdan ila ruhi Sayyidi wa Mursyidi wa Murabbi ruhi Syekh Muhammad Sayyidi bin Abdul Ghanis Ja'al ruhi jami'i masyayikhina wa masyayikhi min Allah al-Karim yataghashyakum bir-rahmah wal-maghfirah ويعلي درجات بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا ذريتنا من بركاتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم وجعلنا من اسمهم ومتنا على ملتهم واشرنا في زمرتهم وادخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واجعلنا وأهل بيتنا وأولادنا ذرياتنا من عبادك الصالحين من أولياءك المتقين ومن أهل الجنة النعيم ومن أهل النظر إلى وجهك الكريم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا هب لنا علما وحكمة توفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين آمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله Kifayatul Atqiya nana semuanya Qala Malikun kana bil Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi talabil ilmi summa kaffu hatta sami'u hadzal hadis
Qala Malikun, berkata Imam Malik radhiyallahu an setelah menceritakan cerita kemarin berkaitan seorang anak laki-laki yang meninggal di saat menuntut ilmu. Lalu ujar Imam Malik, karena bil Madinah, dulu di Madinah Munawwarah ini aqwamun, ada beberapa kaum aqwam itu kan jamak taksir daripada kaumani aqwam, berarti maknanya beberapa kaum. Dulu ada, ujar Imam Malik, beberapa kelompok orang, bada'u ma'ana fi talabil ilmi, mulailah mereka bersama kami nuntut ilmu. Dulu kayaknya bahasa kampung kita tuh, dulu kesini ujar sidin banyak nama ngaji, banyak orang ngaji. Ada bahasa kita, ada bubuhan kelompok ini, ada bubuhan kelompok pedagang, ada kelompok petani, ada kelompok guru dan sebagainya. Mulailah mereka menuntut ilmu, tapi summa kafur, kemudian mereka bertahan, embihan. Apa sudah jemuk kah? Kada tahu. Kada tahu deh. Biasanya pang mun orang kada merasakan kelezatan, biasanya jemuk. Biasanya dulak. Alah, rasa lawas sudah hidup di pondok. Pinak itu aja umpamanya merasa nerjeh. Aku merasa di pondok sudah sekian tahun, kada merasa perubahan hidup. Mang di pondok perubahan hidup nang apa? Kada ajar aku besian kada ada. Mang di pondok orang mencari harta kah atau orang mencari ilmu kah? Nang dirasakan tuh kan ilmu. Dulu bisalah wudu, sekarang sudah bisa. Dulu bisalah sembahyang, kada bisa, asal-asalan aja dulu sembahyang, sekarang sudah bisa. Dulu tahulah masalah fikih tauhid dan tasawuf, ya kada tahu, sekarang alhamdulillah sudah tahu. Cuma merasa rasa biasa-biasa aja, pada itu nikmat Allah. Lalu jemu, akibat apa? Akibat kedada keasyikan, akibat kedada keramian dalam menuntut ilmu. Ya kira-kira gurunya kan juga kada lucu-lucu. Nyawa ini nang lucu-lucu itu lalu lah nang dicari orang doh. Nang bila nang datar aja jika majar dah. Asa ada bagairah ngaji jar, mugairah nang kaya pagar. Ya inilah denai keadaan kita. Padahal intinya itu adalah alazzatul ilmi. Keramian dalam menuntut ilmu itu bukan kelucuan di dalam menuntut ilmu, tapi keramian, kelezatan. Ternyata ilmu itu lezat dirasakan. Ternyata ilmu itu rami. Begitu surang sudah belajar bergairah, begitu membahas ilmu bergairah, bersemangat bagaikan gadis cantik. Ini bila sudah dibahas semua, ya Allah, bilanya babun nisa, bila sudah bab bibinian nang dibahas jagat mata, apalagi nang ya kata kenapa? Karena itulah nang disukai oleh diri. Nah, lalu orang jemu ampih nuntut ilmu. Artinya bukan ini aja, mulai Imam Malik juga Jasidin banyak nang ngaji empihan. Pasang surut katanya, pasang surut solahai. Kadang nang ditata dan apa bahasa kita tuh datar ya kada pasang surut. Ada wayahnya bersemangat, ada nang kada. Bila sudah ya Allah. Imbah itu ujar sidin hatta sami'u hadzal hadisa, sampailah mereka berita akan ini kejadian.
Lalu tersebarlah berita tentang seorang anak yang meninggal dunia di saat menuntut ilmu, mendapatkan kemuliaan, mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu rami ay ulang nih. Rami palakat raja'u ilaihi, maka sungguh kembalilah mereka kepada ilmu. Lalu bersemangat pulang menuntut ilmu. Imbah mendengar kisah nang orang mati dalam menuntut ilmu, dia mendapat karomah, mendapat kemuliaan, mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebih kita sudah ya deh bersemangat dah aku ngaji sudah aja. Tapi ini beda kurang deh. Wa akhazu bil jaddi, dan mereka mengambil sikap dengan bersungguh-sungguh. Sekali ini mengajinya bukan asal-asalan, tapi mengajinya bersungguh-sungguh. Wa humul yauma min ulamai baladina, dan sekarang mereka itu sekarang menjadi ulama di negeri kami. Nah sekarang orang-orang itu sekarang menjadi ulama. Paham? Artinya lika-liku dalam menuntut ilmu itu, dinamika dalam menuntut ilmu itu orang-orang itu berbeda-beda. Berbeda-beda. Ada nenang hibat, nenang hibat nih. Mulai awal rajin sampai sukses, jadinya kita tuh sampai alim. Memang mulai awal rajin. Mulai awal. Ada juga mulai awal rajin, begitu di tengah mandak ampih. Kenapa? Beberapa alasan rajin ini, tapi biasanya dua aja tuh. Satu, imma hendak bacari, wa imma hendak begini. Kenapanya itu aja? Dinanya alasannya itu aja. Aku jar kada bini, mau kada bini ini bacari dulu. Mun bacari, mun aku nuntut ilmunya, apabila aku kawin, dikiranya kada dapat duit, dikiranya Allah Ta'ala kada bisa mengurus, dikiranya Allah Ta'ala kada bisa menata menurut tataannya aja. Ujarnya bila aku mencari dulu, mencari duit, imbah mencari duit hanyar kawin, jadi ampe hayat dulu sekolah, blak mencari pas tuntang lantung, di sini begawe ampe, di situ ampe, di sini ampe, duitnya dapatlah kada jua, bini bang kada jua, ilmu bang makinnya rugi kada deh. Rogi. Ada anak ini padahal tadinya rajin banget ngaji. Karena kisah rajinnya sekalinya ampih di tengah jalan. Ada juga orang awalnya penguliran dia ngaji. Ya nang kayak tadi teh penguliran. Rupanya ada kejadian, apakah dapat petunjuk Allah, dapat hidayah Allah nang maulah mereka itu menjadi semangat. Ada nang di sini, nang di sini nih, sebabnya mereka mendengar berita kematian seseorang dalam menuntut ilmu. Jadilah semangat kembali menuntut ilmu, alim. Ada juga orang dia, kenapa yuk? Ampih, begitu ampih nuntut ilmu, tiap malam dia dimimpi Allah Ta'ala kada bagus. Mimpi si A dicari ke si D, mimpi si pulang cari ke si D. Aku ni kamu rancak ini mau beberapa kali ada kamu amun dicari ke Tuhan guru udah nampak si Din gitu. Kada jadi ampih nih, kada jadi ampih. Hanya nang artinya maksudku tuh mau ada nang menyariki dalam mimpi, lalu mengaji pulang
Begitu mengaji bahasa alim jadinya. Nah kita nih bagian yang mana nggak tahu deh, atau bagian kulir terus menerus nggak tahu juga. Jadi juga kulir juga ngajinya deh, tapi nya awit. Aku aja nang kayak apakah kadang dia ngaji nih sekulir-kulirnya biar bujur aja lah, bujur aja juga. Kan semalam kayak itu paham gak kada paham gak, alim gak kada alim gak, nah penting inya dalam menuntut ilmu. Ketika dia menuntut ilmu karena Allah Ta'ala, dia mendapatkan kemuliaan. Menurutnya paham tuh kan lebih lagi nikmatnya kan gitu. Jadi adalah nanggai apakah ikam jangan nampih menuntut ilmu bisa nanggai apakah biar kulir hayu ha kali yang penting ya ampih, cuma mun kada ampih maharu nah itu lain. Ada nang kulir ini kan kayak itu dinaik kulir tuh belajar aja cuma mutalaah kada mbak belajar andak itu kan kulir karenanya kena sampai waktunya belajaran tundung andak itu namanya itu kulir itu. Ada orang nang rajin itu ya ada satu tikrar, dua apa ngarannya mutolaah, tiga muzakarah, mau rajin banget. Itu nang rajin, nang kita nih nggak tahu salahnya nang ambil anak-anak ambil. Ayo yang penting ada ampih habis saya dah jadi orang alim lah kada tahu dah aku nih jadi nampakah habis saya udah yang penting kada ampih nuntut ilmu bisa bagawi bang biar bagawi tetap nuntut ilmu bisa munya ampih maka rugi. Ya Yahya jidda fi hadzal amri. Wahai Yahya ini hanya hendak mengaji. Kalau semalam nih Yahya ini hanya hendak mengaji nih lawan Imam Malik dikisahkan oleh Imam Malik. Nah akhir daripada cerita itu lalu Imam Malik memadahi lawan Yahya. Ya Yahya, wahai Yahya, jidda fi hadzal amri, sungguh-sungguhlah dalam perkara nuntut ilmu. Lah jangan kulir dalam hal nuntut ilmu. Sungguh-sungguhlah dalam menuntut ilmu. Jangan kemulir. Lalu walim indah selesai cerita Imam Yahya pertama kali mengaji kepada Imam Malik radhiyallahu anhu di Madinah. Wali ba'dihim, dan bagi sebagian ulama ada syair al ilmu maghrasu kulli fadlin fajtahid alla yafutaka fadlun dhalikal maghrasu maghriska maghrisu kulli fadlin fajtahid alla yafutaka fadlu dzakal maghrisi wa'lam bi annal ilma laysa yanaluhu man hammuhu fi mat'amin aw malbasin wa haris litabluwa fi hazzan wa fira wahjur lahu taibal manami wa qalas lita'izza hatta in hadamta bi majlisin karam kurrimta fihi wa kunta sadral majlisi innal khaliya minal ulumi maqamahu 'indan ni'ali lahu sumutul akhras. Al ilmu bermula ilmu itu maghrisu kulli fadlin, tanamannya tempat kebunnya
atau tempat bertanamnya semua keutamaan. Ilmu itulah tempat berkebun, tempat bertanamnya semua keutamaan. Apa maksudnya? Sama aja ya, ini dengan keterangan yang lewat. Keterangan yang lewat, orang ingin hendak istimewa dalam hal berdagang ilmu. Ya kalau lah, pokoknya ilmu lah tempat bertanamnya, tempat berkebunnya semua keutamaan. Orang hendak utama dalam bidang politik, ilmu politik dulu hebat. Orang hendak hebat utama dalam bidang pengobatan, mau ruqyah, mau tabib dan sebagainya, ilmunya dulu dikuasai. Seluruhnya keutamaan bertanamnya di ilmu. Fajtahid, maka bersungguh-sungguhlah engkau alla yafutaka fadlu zalikal maghrisi, bahwa tidak sampai luput terhadap engkau keutamaan itu bertanam. Jangan sampai engkau kada ikut bertanam. Mun kada bertanam napa nang diputik. Iyalah. Orang mun hendak mangga bertanamlah pohon mangga. Orang hendak rambutan bertanamlah pohon rambutan. Orang hendak manggis bertanamlah pohon manggis. Orang hendak durian bertanamlah durian. Orang yang ingin hendak semuanya, durian hendak, rambutan hendak, nangka hendak, mangga hendak, kelengking hendak, tanam seberataan. Tanam berataan. Tapi mun orang kada ada bertanam, napa nang diputik? Kau aja nukar ajar. Itu kalau masalah buah ini maksudnya adalah ilmu. Ilmu kawan nukarlah. Salah. Kada kawan nukar, ilmu kada kawan ditukari. Nang kawan ditukari itu gelar. Salah. Itu dalam dunia gelar. Orang bisa saja dinaik di satu tempat atau di satu negara, mungkin apakah termasuk di Indonesia, hendak bergelar napa? Bergelar sarjana kuliah, tapi setelah kuliahnya kada kekaruan kuliah, lalu mau olah skripsinya diupakan nukar, mau olah ini nukar, jadilah gelarnya itu bukan daripada hasil tanaman, tapi hasil tukaran. Orang bisa aja gelar salah. Gelar tukaran itu profesor, doktor haji ngarannya, doktor honoris causa. Itu bisa aja nukar ya, dan seterusnya. Tapi kalau inya ilmu itu kalau ditukari, ilmu kalau ditukari. Bertanam dulu diharagu, sungguh-sungguh mah ragu sekian tahun anyar berbuah, anyar inya menikmati. Wa'lam bi annal ilma laisa yanaluhu, ketahui ilmu ini penting, mantapkan olehmu keyakinan bi annal ilma, bahwasanya ilmu itu laisa yanaluhu, tidak akan mendapatkan itu ilmu man, orang hammu, yang pikirannya, keinginannya fi mat'amin, pada makanan, wa malbasin atau pakaian. Orang hanya pikirannya makanan, pakaian, beramian, ilmu kada akan pernah dia dapatkan. Seseorang tidak akan mendapatkan ilmu kalau orang itu pikirannya, hatinya hanya memikirkan, menginginkan makanan, menginginkan pakaian, menginginkan beramian dalam pergaulan. Wah haris,
litabluga fi hazzan wafiran. Wahris, sungguh-sungguhlah engkau, litabluga fihi hazzan wafiran, supaya engkau sampai atau mendapatkan dalam ilmu hazzan wafiran, bahagian yang sempurna. Bersungguh-sungguhlah engkau supaya engkau mendapatkan ilmu yang sempurna. Jakanya belajar sorof, wujud-wujudlah belajar sorof supaya sempurna dalam ilmu sorof. Bagian sorof ini hafal, mulai sulasi mujarrad, mazid, rubai mujarrad, rubai mazid, semua pecahan tasrifan, kemudian sampai kepada makna-makna, kemudian pemakaiannya, kemudian sampai i'lal-i'lalnya, dia dapat hazzan wafiran. Belajar nahu sungguh-sungguh, hafal jurmiyah, kemudian dihafal lagi mutammimah, kemudian dimutala'ahi, dimuzakarahi, diulang-ulang supaya engkau dapat hazzan wafiran, bagian ilmu yang sempurna. Alhamdulillah, pokoknya bahasan mulai kalam, kemudian masalah nampak i'rab, masalah marfu'at, masalah mansubat, masalah makhfudat, kemudian masalah istighalul a'mal, kemudian masalah yang lain-lain, dia dapat hazzan wafiran. Tapi ketika engkau tidak bersungguh-sungguh, begitu ditakuni fa'il, ini jadi nampak jadi fa'il. Napa ta'rif fa'il? Nganga, kada dapat. Kenapa? Ya karena kada hafal. Nang mana nang sungguh-sungguh, langsung aja dapat. Al-fa'ilu huwal ismul marfu'ul mazkuru qablahu fi'luhu. Orang fa'il isim, ini isim lah, isim. Napa arti isim? Langsung dapatnya. Isim i'rabnya napa? Langsung dapatnya. Kemudian rafa, ya kalau alamat rafanya berapa, rafanya lawan apa, dan seterusnya sampai kepada kalimatnya, sorobnya dia kuasai. Berarti ini dapat hazzan wafiran, bagian sempurna dalam ilmu nahu. Kawalah kada bersungguh-sungguh, kada kawal, kawamin kada sungguh-sungguh, kada kawal sungguh-sungguh. Fikih ya kayak itu juga. Kalau ikam belajar fikih, diambil belajaran, tuntung belajaran, diandak, kemudian belajaran lagi diambil, belajaran lagi aponya ambil, belajaran andak, ambil andak, ambil andak. Begitu orang bertakun, guru atau apa, nang ini batal lah yuk, orang berudu menyepai kerucut burit, batal lah. Nah, kada tahu am tujuanan kalau kada tahu ai. Batal loh. Batal. Batal. Ada keterangannya. Ada kalau ini menikah mengerti batal. Ini ada keterangannya di dalam apa? Di dalam kitab Syarah Sitin, kada usah jauh-jauh. Syarah Sitin enja. Ini ada dalam kitab Syarah Sitin, Masul Faraj. Batal wudu seseorang mencapai kemaluan, demikian juga halaqatid duburihi, kerucut buritnya, menjapainya bibat nikafihi, dengan tapak tangan. Datang lagi sekong betakon betakon, bang, aku ikam ngegetalan kam burung kok garu, tapi aku menggaru pakai aja jari belakang aja. Nah kayak itu hendak kok nang kayak ini tanganku kuradayan musi haling sak, jadi nang melawan belakangnya ini digaru, nah batal lah, batal ya.
Nama batal tuh dalam kitab mencapai kemaluan hukumnya batal. Datang asakarinya maninya mana datang wadah pakari nang tadi medahkan umpamanya Umar medahkan nang batal tadi datang Umar nampak kada batal maka kawan bian medahkan batal nang ada tahu nih kitabnya ini kitabnya batal wudu. Di antara pembatal wudu itu adalah menyentuh zakar, menyentuh kemaluannya atau kerucut duburnya, menyentuhnya bibot nikapi lawan tapak tangan. Alaikam kalau kada lawan tapak tangan, kalau menjawab menggaruk kada pangjar lawan belakangnya, nah berarti kada batal. Berarti salah lah. Nah kada tahu salah kadanya nang nyata kitab ini berarti bujurlah nah dasar salah tadi si Umar salah itu akibat nama yo akibat kada mutola'ah, akibat kada sungguh-sungguh sehingga kada mendapatkan hazan wafiran, kada mendapatkan bagian ilmu nang sempurna. Mun nang jelas tuh ya Allah, coba ikam nang jelas tuh. Blok datang orang mana? Ini guru batal, batal. Ini dalam kitab penjelasannya kini, ini sesuai hadisnya. Ini ada hadis ini, bapala kada? Bapala. Jelas kada? Jelas. Makin dahur lagi solahai datang seseorang bamalan khairullah buru batal lah ini njapain ini ulun njapai lawan pulpen aja nggisik batal nanti jar karena pulpen tuh kontak juga mana itu adalah guru kitabnya kada bagi kitaban gitu jar kadwe kitapan gini tijar kau aja memahami bahaya ini nang ini ikam nang daur ini mau ulah daur nih ngapa ngarannya berfatwa dengan hawa nafsu itu tak iya nang orang bahari solahai peribahasa toh ya ada peribahasa ayam bahindalu di hari Jumat Maharam hari Sabtu. Bahindalunya hari Jumat Maharam hari Sabtu maulah hari sehari kada bisa aja bahindalu mulai hari Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Maharam berarti berapa bijinya Maharam tuh berapa? Barang jam 7 ke 8 pokoknya bahindalu hari Jumat Maharam hari Sabtu haram napa ujar kitab dihalalkan oleh hawa nafsu. Nah ya nang tadi kitab mudahkan haram ujar cuma karena nya kada tak bahapa hawa nafsunya aja halal ya. Itu bahaya selain ini kamu nang maulah fitnah dalam agama dan ini orang nang kada bujur dapat ilmu hazan wafiran lalu berfatwa lalu menyampaikan hukum lawan orang lain maka banyak nih banyak nih. Jadi penting nih jadi wahris litabluga fihi hazan wafiran. Sungguh-sungguhlah engkau dalam menuntut ilmu setelah belajar mutola'ah diulang-ulang bermuzakarah dadah litabluga fihi hazan wafiran supaya engkau sampai dalam ilmu itu kepada bahagian yang sempurna. Nah, wahjur lahu thaibal manami wa ghalas. Jauhilah dalam ilmu bagi ilmu itu kenyamanan makanan dan pakaian. Jauhilah bagi
ilmu itu nyaman guring dan nyaman makan dan pakaian. Jangan dibiasakan. Di saat menuntut ilmu itu kenyamanan guring jangan dibiasakan. Caranya kada usah membawa tilam mengkandal itu, kada usah. Kalau perlu kada usah betilam-tilaman. Bawa bantal lawan tikar aja cukup aja dah. Bani jadi kamu jangan bantal lawan tilam ini beberapa di batu aja janak guring jarang ada orang dari ini. Dah paling kada itu dulu, jangan penyaman tempatnya. Ya kalau salah lah jangan. Kemudian yang kedua, hamnya diatur lah. Jangan terlalu banyak makan lawan minum. Kenapa? Karena bila orang makan dan minum banyak, belemak pacangan. Belemak. Kenapa? Karena biasanya bila orang makan minum nyaman apa lalu mengantuk katune. Ya kan deh, ngantuk guring. Akhirnya ulahan di pondok makan minum guring. Sebulan jadi pondok timbul belemak. Jangan. Orang nuntut ilmu kada gitu ya. Jangan memikirkan nyaman makanan, jangan memikirkan nyaman pakaian, jangan memikirkan tempat nyaman, tempat guring. Lita'izza, supaya engkau mulia, supaya engkau jadi mulia. In hadarta bi majlisin, jika engkau menghadiri di satu majlis. Kenapa? Karena alim dihormati orang. Kurrimta fihi, dimuliakan engkau dalam majlis itu. Wa kunta sadral majlis, dan adalah engkau di permukaan majlis. Kada mau pangrelahai. Mun orang alim mah andak dibunjo, ada mau kalau? Ada mau, mesti pisah dari masjid, di pisah dari majlis di antar orang ke muka majlis. Innal khaliya minal ulum, sesungguhnya sunyi daripada ilmu itu maqamuhu, tempatnya indan ni'ali, dihiga sandal, lahu sumutul akhras, baginya diam orang bisu. Mun orang tuh kada beilmu andaknya dibunjo bener dihiga bawa sandal itu diam membisu bagaikan batu. Sandal kada sin bunyian di padang sandal di anak orang ini anak kawan. Kenapa ini kada beilmu jurang ini mengalih juga ini gini seorang takutan jurang kemuka jar parak sandal dia jar menjaga sandal alasannya menjaga sandal lagi. Kenapa nang iyanya kada beilmu disuruh kemuka orang hendak menghormati juga kadewani juga. Kenapa ban? Iya kalau disuruh orang baca. Napang baju paharatnya pada orang beilmu kada. Allahu Akbar. Gitu. Artinya nampak, artinya orang yang kada beilmu itu bagaikan sandal. Bagaikan sandal aja dia. Kenapa dia anak orang di padang sandal situ? Ada. Manajer nyebut kami sandal ini jar, penghinaan ini jar. Kada menghina, menggambarkan, bukan mentasbihkan, mencontohkan. Banyak kayak di Quran, benar mendahkan nang Tuhan mencontohkan ini kayak ini. Itu. Habis. Haza iza qasadal ilaha wa akhiruhu bil ilmi illa fal halaku tahassala
ila akhirih wallahu a'lam bishawab.